Енді маған жашау тоқтады дедім да, көз көргеннен кейін. Көз көріп жүрген адамның іші қиын екен. Шалыштауам жүрдім, жығылуам жүрдім. Түнімен илайт едім, қиналат едім. Айла жоқ, шыдайды екенсің. Сауыр қылдық, Құдайға шүкір. Енді үргенуам қалдым азыр. Енді көңілім бұрбай қойдым башта. Башта қиналып жүрдім бұрбай. Жақындан достарым бар, біректе достарым шақырып келдім, үкелерім шақырдым. Шындай қылайық, маңа жардан бергіле дедім. Мен көрсетіп тұрайын, не қылыш керек, қандай қылыш керек. Енді олар темірге қызықпайды екен, біреке қызығып, болуайды деп жүрді. Бірақ өзім әрекетті қылдым. Жастағы Исраил Теймеров тағдырдың ор соғысына қаулып көру мүмкіншілігінен ажырағанына биыл 9 жылдың жүз олды. Тұрмыштың бұл соққысы қарманыңыздың жашосында чоң бұрылыш жасады. Бірок үміт шоласын зүлбек демекче өз жашосын ұстатшылық менен ұлантып келеді. Исраил Теймеров көру мүмкіншілігінен ажырағанға чейін транспорт башқарып айдаушы болып іштеген. Алғаш көзі орғанына көп мәні бербей жүрген. Уақыт өтіп орылысы күчеп, ақырында көзі әзіз болып қалғандығын айтады. Қарманыз дарттан айығу үшін аяқ басып барбаған жері қалған емес. Тілекке қарша зірінші дарттына дала талбай, тағдырдың жазғанына баш егуге арқасыз болып тұрған кезе. Бұл гаражымыз болады, біздің іште тұрған ішхана мұны жерде. Шығаннан түсіп келгеннен кейін мана жаққа светті қойған, свет іштейді. Мана свет күйді. Bu maşına. Bu maşına. Gece yürümeye gelene de şu maşını işlem. Trambörlerden bacağını zacigenelerde koyuyoruz değil mi onu? Kıyına vatat diye gelen mümkün monopilis işte yok aldım zacigenelerde böyle. Ustaçılık. Kılat edem, yüdeyende, onç olurum da kulbayt edem de. Kızıgım var ile de. Kızıgım var ile makşına ile edem. Buzulsa özüm onda edem, ustağa var vayt edem. Çalkız özümce sayt edem de. Kim bir yerde kel orup alıyor, iki yıl, üç yıl ile cattı. Karasam bu olmayı cattıkan benim hiç doğru gelmiyor. Lan oyla oyla oturup şu işten lan oyla çıkardım. Bunu niyetle gülert edem, o köz organdan giyinele, şu bir deme casaş gelip girmeyen aletli olsam boydu. Жатқан менің болды. Мен шолды жаса өзінше ойланып түні күні не қылыш керек, қандай қылыш керек. Қандай жасаш керек деп шолды жасап жүргендім де, балдарымды айттым. Екі үкелерімді айтып бардығын шақырып келіп, шындай қылайық деп достарды шақырып. Достар бұл айтты, бұрып мен айтқан ішімнен шықтым да, болды. Шығарып алдым. Құдайға шүкір. Ел бардығына разы, өзің айылдың елдері, дағы достар бардығы құрсан. Қапа олған адам еу. Бұзылса келе жаса бір. Сіңшен ақалдан болады. Учурда қайырманыңыздың көзі көрбөгөнү менен кол менен сезүү мүмкүнчүлүгү жогору болгондуктан унаанын тетиктерин оңдоп келүүдө. Ал эми устанын балдары атасынын көрүү мүмкүнчүлүгүнөн ажырагандыгын сездирбестен жакындан жардам берет. Ошондуктан устанын эмгегин жогору баалап кайрылган кардарлар арбын экендиги кубантат. Далнеге каттачуудан көзүм кызарчу эле. Ого көңүл бурбай коюп бул да ошону. Көзүм шылтып ооруп, акырында-акырында барды. 4 айдан кийин көрбөй калды да. Туктуларга эки жака жолга бир. Ого калды.